Mersi bann kamarad lapres prezan zordi. Bon apremidi a tou bann internot ki pe swiv nou. Donk, se konferans de pres ebdomader Linion bann parti extra-parlimanter. Donk, zordi, nou ena leplezir gagn Ivor Tanyan avek nou. Ivor, li tre, tre pri Quotidien. Enn semenn ankor gamat, kom dab. Donk, ena pa mal de soz, ankor enn fwa, ki'nn pase dan pei, si nou konsantre nou zis dan Moris. Me petet le pli interesan ladan, se rapor lodit. Rapor lodit ki fek sorti. Nou pa pou koz, nou pa pou, Public Accounts Committee, donk, pardon. Me bon, eski vo lapenn mem koz lor la? Sak lane, lane ale vini, mem zafer, roule mem. Enn de rekomandasion, nanye pa arive. Donk, mo pa krwar li vo lapenn nou koz lor la. Me sirtou seki bizin fer pou ki sanz sa espes sistem gaspiyaz larzan piblik la, se sa ki inportan. Nou kone nou pa kapav kont lor bann parti ki'nn abitie itiliz sa sistem la. Parski mo pa krwar zot pou fer sanzman neseser pou aret gaspiy fon piblik. Fon piblik ki gaspiye, savedir se kas anmwin pou mont lakaz, kas anmwin dan ledikasion, kas anmwin pou soutenir bann diferan fami o nivo bann pri, o nivo pouvwar dasa aktielman. Donk, mem si baril petrol inn bese a 101 e kelk dolar resaman, me gaspiyaz koz lor gaspiyaz dan minister. Se pa reform sistem la, se pa sanz sistem la. Donk, ki bizin fer pou sanz sistem la? Biento nou pou koz lor la, nou propoz zot bann diferan solision. Donk, nou pou terminn nou konferans de pres zordi lor sa prosenn etap ki pe vini la. Donk, mo pas le mikro imediatman a Jean-Claude Barbier, ki pou demar lor so premie size. Mersi, kamarad Bill. Ofet, kamarad Bill ena rezon. Kwa dir de plis ki nou'nn fini dir dezane, dezane, par rapor a rapor lodit, me par rapor a rapor du PAC, le Public Account Committee. Year in, year out, lane ale, lane vini, nou pe gagn bann rapor de pli an pli akablan. Bann rapor ki fer eta, dane an ane, d'enn move zestion de finans, de larzan du pep. Nou trouv li dan sa rapor PAC la, e dan dernie rapor de lodit, se ti ankor pir. Me eski finn ena bann sanzman depi? Pa finn ena, lesoz finn anpire, e tan ki nou res dan enn sistem kot le gouvernman konplis, e mo pez mo mo, konplis de sa sistem la, napa pou ena okenn ameliorasion. Mo napa pou al rant dan bann detay de sa rapor la, kouma mo dir zot, on n'est pas surpris. Donk, tan ki le sistem res pouri, nou pou gagn bann rezilta pouri. Si pa pe kapav pran bann aksion konkre kont bann swadizan fonksioner ki responsab. E la, mo denons seki zordi lopozision parlmanter ek le gouvernman ansam pe rod fer krwar o pei ki sa problem la, se enn problem de bann fonksioner. Fos! Tou fonksioner, li ena enn sef ierarxik. Tou sef ki ena dan sak minister, li an kontak direk avek so minis. E sak fwa ki ena bann desizion konsernan bann procurement, konsernan bann desizion kot inplik bann depans larzan, li bizin vinn lor biro minis. Ki minis la fer ar sa dokiman la, sa enn lot zafer. Me li oblize okouran. Donk, pou nou, le premie responsab de bann move zestion osin d'enn minister, se le minis limem. Donk, li pa kapav, d'enn lane a lot, ou trouv enn erer ki repete, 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 enn manda ale, deziem manda ale, 10 bann ane ale, li repete, e ou ena enn minis alatet, be ki li pe fer laba? Eski se pa sa minis la ki nou vote pou et nou reprezantan osin di gouvernman, pou al zer le finans de bann kontribiab, donk de Leta? Donk, poukwa eski nou, lapopilasion, nou pey otan de tax direk e indirek pou nou ranpli lakes Leta, swadizan pou servir pou le bien-être de lapopilasion, e sa larzan la pe servi otreman, pe al dan pos X, Y, Z, ki pena nanye a fer avek lintere de lapopilasion? Lapopilasion ena mar. Arete avek sa bann zafer. E mo denons sa latitid ki mo'nn trouve yer, ki li swa de lopozision parlmanter ou di gouvernman, ki pe pran sa, pe met lor ledo bann pov fonksioner. Mo fer enn apel a bann fonksioner, mo kone exakteman kouma sa pase dan zot biro, dan zot minister. Zot travay sou presion, bann presion touzour vinn depi lao, e zot bizin kourbe pou zot bouse manze, inplimant defwa a kontreker bann kiksoz ki pa konform a bann reglemantasion exzistan dan nou bann financial manual ki deza la e ki existe depi dezane e ki pa pe respekte. E final, ladan li kler ki ena kapav pran bann aksion o penal. Mo pa'nn tann nanye. Omwin, si pena sa, be PSC la pou pran bann aksion dord disipliner ki rekomande par so CEO. Ou pa pe tann sa. Donk, ki vedir ena enn la, ena enn cover-up, ena enn kamouflaz. Nou pe kasiet laverite a lapopilasion. Napa vinn dir nou ki ena bann fonksioner ki responsab, si ou pa pe kapav pran aksion depi 10 bann ane, sa pe degringole, pe ale. Donk, seki nou, nou le fer konpran a lapopilasion, ki rapor lodit, rapor PAC, se enn gimmick ki pe kontign met divan lapopilasion depi dezane, me anfet, okenn aksion konkre napa pe pran, okenn aksion konkre, ki li swa dord disipliner, dord penal, ou mem, omwin si ena bann fay dan le fonksionnman, dan le sistem, omwin, ti kapav amenn bann metod, bann mekanism de koreksion. Nou pa'nn trouv nanye, nou pa'nn tann nanye. Donk, li kler ki sakenn pe grat ledo so kamarad, pe kasiet so kamarad, e lapopilasion pe kontign pey le konsekans. Donk, se pou sa ki nou, lor sa platform la, nou pe dir ki nou pe amenn divan lapopilasion tou enn revolision sistemik dan le fonksionnman de nou pei ki pou kapav amenn bann mezir korektiv ki pou amenn lakonfians a lapopilasion. Atann, nou pe vini. Nou pa lwin, me atann, nou pou trouv konkretman seki nou, sa platform de bann parti extra-parlmanter pou la dernier semenn, parski nou pou konstitie nou otreman biento. Donk, nou ava trouv seki nou, nou ena pou propoz a lapopilasion pou amenn bann koreksion ki sinpoz. Mersi. Mo retourn laparol a mo kamarad Dave. Mersi, Jean-Claude. Donk, Ivor Tanyan sera le prochain, me petet zis avan, hein, Pravind Jugnauth limem ti dir, li zer larzan piblik kouma so larzan. Hein? Mo krwar so lakes bizin ena enn gro trou, manier ki li zer larzan piblik. Ivor Tanyan. Mersi, Dave. Li malere de dir kanmem ki li pe dir li zer nou larzan kouma so larzan, e ki sa osi ve dir ki kitfwa ki li konsider nou larzan kouma so larzan. Li tris. E se enn konsta akablan ki tou le semenn, a sak konferans de pres, nou kav malerezman tande, e sa ne chanz pa. Donk, mwa, mo pou abord de size. Dabor, lakestion di tretman de bann Agaleen ki vinn a Moris pou swiv, pou gagn bann tretman mediko. Resaman, dan laktialite, nou'nn aprann ki enn zenn fi de 18 an ti pe et abandone, bizin dir abandone, parski so fami pe al lor bato pou al retourn Agalega. Se enn dimoun ki viv Agalega. Set zenn fi inn vinn Moris par le Dornier pou fer enn operasion ki pa ti kapav fer ek li laba dan Agalega. E donk, li ti sipoze pran le bato avek sa fami, avek tou lezot ki ti pe retourn lor Agalega. Malerezman, li'nn teste pozitif a lavey e le dram ki ena deryer sa, se lamanier don sa dimoun la finn et trete par l'Outer Islands Development Corporation. Savedir ki, kan inn trouve ki li pozitif, ena enn moman mem, bann paran sa tifi la inn telefonn mwa pou dir mwa, be, bann la pe rod fer li pey karantenn. Donk, mo pa kone lor ki planet bann dirizan OIDC pe evolie, me antouka, li absoliman anormal ki enn dimoun ki vinn Moris pou enn tretman medikal, parski pena mwayin swagn li dan Agalega, sibir de tel stres a lavey de so retour. Asterla, si se te enn ka izole, nou ti kapav dir se enn ka izole. Me se pa enn ka izole. Ena osi le ka d'enn misie ki enn Agaleen, ki pe oblize res Moris parski li pe bizin swiv enn tretman dializ. Sa dimoun la, ankor enn fwa, li livre a limem e abandone a limem, bizin dir. E l'OIDC, savedir li for lor pran dimoun dan Agalega pou amenn Moris pou swiv tretman, me apre pena okenn akonpagnman, pena okenn swivi, pou ki tou bann Morisien ki pe ekout nou konpran bien. Dimoun la, si li'nn sort Agalega pou li vinn Moris pou enn rezon medikal, se ki li res dan Agalega. So lakaz, so bann meb, so bann dibien ki li ena, dan Agalega sa dimoun la. So mwayin ki li ena pou earn a living, se dan Agalega. Swa li enn travayer OIDC, swa li ena la depi pe ki ena AFCON laba, ena bann Agaleen ki osi gagn travay avek AFCON. Donk, kan ou pran dimoun la, ou amenn li Moris pou enn rezon medikal, e ki ou pa donn li enn asistans finansier, se de la maltretans, e se inimin. Parski ou pe tir dimoun la dan so pei, ou pe amenn li Moris, pou li swiv enn tretman dializ, apre li bizin al res dan mezon dot, li bizin al res dan guest house, li bizin al res kot li gagne. Me kouma eski nou kapav konsider mem ki se enn vwayaz saniter ki sa dimoun la pe fer? Kouma eski nou kapav mem konsidere ki se enn rezon medikal ki amenn sa dimoun la isi, e anmemtan, nou pa donn li lakonpagnman e le swivi ki bizin? Mwa, mo lans enn mesaz, biensir, a l'OIDC, mo dir li, viv kouma dimoun ar dimoun. Mo lans osi enn mesaz a lapres zordi. Mo demann lapres al interoz management OIDC lor tretman inimin ki mo fek dekrir, ki zot pe fer sibir a bann Agaleen. Li inadmisib e mo panse ki nou, Morisien, fode pa nou konplis de tou sa. Se pou sa ki mo pe denons li zordi e ki mo pe demann ki l'OIDC azir kouma dimoun avek bann Agaleen, aret tret zot kouma betay e donn zot tou lakonpagnman ki zot bizin kan zot vinn Moris pou swiv bann swin, pou gagn bann swin, parski kan zot Moris pou bann swin, bizin ena enn lozman pou zot prevwar isi, bizin ena enn sistem pou kapav, ou si ou pa kapav loz zot, ou bizin kapav reamenn zot dan Dornier mem. Si Dornier inn kapav vinn pran zot, Dornier mem bizin kapav reamenn zot kan tretman inn termine. Mo pou terminn lor la avek sa size Agalega la, e mo pou pran enn lot size ki tout osi inportan. An se moman, toulezour kan ou pas devan kazern, ena lake, par santenn dimoun pe fer lake, parski zot pe bizin rant dan kazern pou sanz zot learner. Ena enn dat ki'nn poze ziska 28 mars. Mo pe demann dez aprezan ki sa dat la swa repouse enn nouvel fwa. Repouse enn nouvel fwa, kifer? Parski le komiser de polis inn, atraver, biensir, so ladministrasion, inpoz aski tou dimoun ena booster dose pou zot kapav rantre e al fer modifikasion de zot learner. E sa, se enn zafer ki pa'nn prevwar dan COVID Regulation, Consolidated COVID Regulation de oktob 21. Dan sa regulation la, so seksion 13 definir ki bann restricted access. E ena, biensir, police premises ladan. Sof ki ena enn erer ki'nn komet lor sa COVID regulation la, e mo redir li bien, ena enn erer ki'nn komet e ki'nn pibliye dan lagazet ofisiel, ki pe permet zordi le komiser obliz aski dimoun ena booster dose pou zot rantre. Dan Fifth Schedule de Consolidated COVID Regulation oktob 21, ena enn erer kot ena enn trwa mo ki'nn azoute. Not apply to, dan lakolonn egzanpsion. Dan lakolonn egzanpsion, dan le Fifth Schedule, ena enn erer, e zordi, le komiser de polis, ki pourtan bien eklere, e ena bann lezis otour de li, ki ti kapav ransegn li sur le fait ki se enn erer ki ena dan sa tablo la, se le Fifth Schedule, mo redir, de Consolidated COVID Regulation 2021, oktob 2021. Sa erer la pe fer ki zordi ena dimoun ki pa pe kapav al sanz zot learner, ena dimoun ki pa pe kapav al mark tes pou fer zot permi, e pa pe kapav gagn akse o servis dasistans ki lapolis bizin kapav done. Mo redir, se enn erer, parski dan sa mem kolonn la, ou pou trouve ki sa kolonn la, se exempted persons. Me dan exempted persons, o nivo police premises, ena ekrir not apply to detainees, people under arrest, people seeking assistance of the police. Savedir ki lapolis zordi pa gagn drwa aret enn dimoun ki pena booster dose. Savedir ki lapolis zordi pena drwa detenir dan so selil enn dimoun ki pena booster dose. Si nou azout, si nou aplik, pardon, lalozik ki pe aplike avek bann dimoun ki pe prezant zot devan kazern an se moman e ki pa pe gagn akse a kazern pou zot kapav sanz zot learner. An se ki me konsern, mwa osi mo bizin sanz mo learner. E lasemenn prosenn, mo pou al laba pou fer li. Mo espere ki lapolis pou inn pran bann dispozision pou sanz sa manier fer la, parski sinon, biensir, nou napa pou les li la, nou pou amenn li ankour kot bizin. Vwala, mersi lezami. Mersi, Haibo. Donk, nou premie pwin konsernan Agalega, mo rapel li pou bann kamarad ki pa tro kone, Agalega, se fer parti integrant de la République de Maurice. E pou ki enn Morisien kapav al Agalega, li bizin pas par OIDC, demann enn permision pou li al lor enn parti so teritwar. Ki anormal dan enn demokrasi. Bruno Lorette, amenn to blok. Bonzour tou bann kamarad, bonzour lezami de lapres e lezinternot. Sak semenn ki pase, koumadir, nou trouv enn konpetision avek le gouvernman ant sa semenn la ek semenn prosenn ki pli pir pou arive. Zordi, mo pou koumans lor tatou, apre mo fini lor PAC pou zot konpran kiksoz. Nou ena enn komiser de polis azordi ki vinn donn 2 mwa pou anlev bann visible tattoo. Misie le komiser, enn visible tattoo pa fer enn polisie vinn enn kriminel. Li pa fer enn polisie mal vi. Li enn polisie, li mal vi kan li pa pe kapav perform so travay, kan ou, ou pa pe donn li lekipman, mwayin neseser pou travay. Enn visible tattoo, li pa met enn dimoun konpare a enn lot, ou met li lor enn zizman. E ou pena drwa ziz dimoun. Mo poz ou enn kestion sinp, misie le komiser de polis. Ou ex-koleg, misie Mario Nobin, eski ena visible tattoo? A mo konesans, li pena. Me selman, mo krwar li inkilpe aktielman dan lafer Brasse. E ena enn o grade, ena enn lanket depi, mo krwar, kelke zane pou enn detournman de fon dan Lenor. Me eski sa misie la ena visible tattoo? A mo konesans, non. Me pourtan, bann o grade la, zot touzour sou lefe de prozekter dan bann move kiksoz. Eski nou bann minis, ou bann minis, sertin par ki ou resevwar bann linstriksion, eski zot ena visible tattoo? Non. Me pourtan, ena ki pe al dan tribinal toulezour. Ena ki pe al dan tribinal souvan. Ena ki pe al dan tribinal okazionelman. Me ena ki pe al dan tribinal ankor, mem zot pankor nome. Mwa, mo dir ou revwar ou kopi. Met lanfaz kot bizin. Met lanfaz lor kote imin. Aret ziz dimoun e port enn regar diskriminatwar lor bann polisie ki pe perform. Mo asir ou, sa polisie ki ena tattoo la, kitfwa li pe fer meyer travay ki ou, misie le komiser de polis. Parski li pe amenn rezilta. Me ou, ki rezilta ou'nn amene ziska ler ou? Nek dir mwa ki rezilta ou'nn amene? Lafer Kistnen. Lanket pankor abouti. Kot nou'nn arive, nou pa kone. Eski ena dimoun ki ena tattoo ki'nn touy Kistnen? Eski dan rapor mazistra, ena dimoun ki ena visible tattoo ladan? Dan bann kes, kouma nou'nn trouve pandan Covid, Emergency Procurement Act, eski sa bann dimoun la ena visible tattoo? Si mo ena pou kontigne, ena ziska demin gramatin, mo kapav donn ou lexanp. Enn sel zafer mo kapav redir ou, misie le komiser de polis, aret port zizman diskriminatwar lor bann dimoun e lor bann polisie ki ena visible tattoo. Parski ena pe fer meyer travay ki bann ofisie, ki bann siperyer ki pena tattoo ditou. Zordi, nou pei pe dirize, mo dir li bien, par enn om, enn kokiy vid san zam. Mo pou dir zot kifer. Anerood Jugnauth, li ti kapav ena so defo. Li ti kapav enn boug inpilsif. Li ti kapav enn boug karakteriel. Me selman, li ti konn sanksionn so bann minis kan ti bizin. Zordi, Misie le Premie Minis, kifer ou pa pe kapav sanksionn ou bann minis? Eski bann la tenir ou par kelke soz? Eski ena enn Lady Macbeth ki pe kontrol lepei e ou zis pe asize? Eski pei la pe dirize par enn Premie Minis san zam? Nou bizin kone ki direksion kot pei la pe ale. Zordi, letan nou get rapor Public Account Committee, li damning. Li damning pou Sawmynaden. Li damning pou Jagutpal. Li damning pou Sodhir Maudhoo. Ou trouv aste bato par 3 milion, ou vann li mwins ki 400 000 roupi toule trwa bato. Be nou bizin kone ar kisannla inn vann bato la. Eski bato la inn vande avek dimoun dan lakwizinn, ou andeor lakwizinn, ou dimoun, kouma mo pe dir, ki ti pe travay dan bann ti konpagni netwayaz, ou pandan Covid, ki'nn gagn, kouma nou dir, zot bann business card, kan partou ti ferme. Fode pa nou aret nou a sa. Deziem zafer, mo pou repran seki kamarad Barbier inn dir, lopozision. E ou vinn soutir sa? Ou vinn dir pa kapav e pou pa pe blam bannla? Be si ou pa pe blam bannla, be ferm ou labous. Ki vedir demin, ou si ou met ou dan sa konfor la, savedir demin kapav ariv mwa sa. Me ki ou pe per? Kan enn dimoun inn fote, li bizin asime. Zordi nou trouv fonksioner pe vinn bouk emiser bann minis. Mo enn kestion ankor pou misie le komiser. Eski giving instruction to commit a crime, li pa enn arrestable offence? Eski kan mo donn instriksion pou mo favoriz enn dimoun dan enn tender, eski li pa enn akt de koripsion? Me ki ou pe fer, misie le komiser, kan tou zafer la vinn piblik? Ki ou sipoze fer? Ou pa ti bizin reazir? Likak, ki zot pe fer? Ki pe atann? Inn dir sa. Sir Alan Ganoo, dan kes Maluni Piravir, Be ki'nn ariv li? Akoz li ser Alan Ganoo, pa tous li. Nou tous bann seki anba. Bann fonksioner bizin konpran enn zafer. Zot pa bouk emiser bann minis. Bann minis ki donn linstriksion, zot bizin kapav asime. Parski inn met zot dan sa plas de responsabilite la. Inn met zot dan bann plas desizioner. Ou pa kapav minis donn linstriksion fonksioner ki pey lepo kase. Apar si ou enn sadomazo, ou kontan sa. Inn ariv ler pou zot bouze. Inn ariv ler pou zot regar sanze. Inn ariv ler pou zot azir, denonse. Parski sa gouvernman la, tou le semenn, li an konpetision ar limem, lor ki pli pouri pou vini semenn prosenn. Mersi boukou. Mersi, Bruno. Donk, lor zafer tatou ek rapor PAC, kot li koz minis, ex-minis Sawmynaden, ti a gard pa li konpagni. Kikfwa bizin met enn tatou lor sa bann minis la. Lor zot fron, mo panse. Ki pa gagn inpe pouvwar. Donk, Nina Ramdeni. Merci Dave. Merci Dave. Et bonjour à tout le monde, les journalistes, les amis sur le plateau et les internautes. Ce matin, nou leve e nou tande dan radio ki ena enn lamor de plis dan Moris, enn feminisid, setadir enn madam inn mor, enn zenn fi de 19 an, Naomi Mahima Gangat. Se enn mama enn zanfan 4 an. Li'nn mor yer swar par enn kout kouto ki so granper finn donn li. Zot kapav imazinn sa dram ki'nn arive dan sa lakaz la, finn ena enn dispit. Ki tansion ena dan tou lakaz bann dimoun Moris an se moman. Sa lexanp la montre nou ki tou va mal dan lepei. Bann dimoun a tou le nivo pe soufer, pe soufer e pa pe kapav sorti depi sa lamizer psikolozik ki pe arive la. Li non selman psikolozik, me li ekonomik. Mo pou explik zot kifer. Parski depi konfinnman, tou dimoun pe soufer ankor plis. Nou finn trouve ki ena boukou plis vol, viol e meurtre depi sa moman la. Kifer? Eski parski ena boukou plis drog ilisit, setadir gandia, eroinn e kokainn e otr, ou sinon bann drog sintetik? Eski parski ena bann drog legal kom lalkol ki permi e ki ena enn abi a se nivo la? Eski parski ena bann lakaz tro tipti, ena promiskwite, ena dimoun pe viv enn lor lot? E dan konfinnman, sete pir, parski dimoun pa ti pe kapav sorti, tou zanfan ti la, tou zanfan ti pe trouv bann problem ki ti pe ena ant paran, granparan, etsetera. Eski se parski linflasion, lavi pli ser? Wi, tousala, mo krwar, kontribie a sa problem de soufrans ki nou pep pe pase. Se tris ki sinpleman lor enn kou de tet, enn kout kouto, e sa kout kouto la pa kapav revinn an aryer e enn dimoun inn mor. Pa selman ena bann dimoun pe mor, ena bann dimoun pe al lopital, zot estropie, zot andikape avi. E sa dramatik pou tou bann fami dan Moris. Pena ase akonpagnman dan nou pei pou sa bann dimoun la. Ena bann soufrans inimazinab, insiportab. Nou kapav met tou bann azektif ki nou anvi, negatif. E la, lor sa plato la, nou tou koz dan mem sans. Ena enn gro, gro problem dan Moris. Ena enn depite PPS ki finn dir li osi pe soufer, tou bann dimoun dan gouvernman pe soufer, kouma lepep pe soufer. Me mo ti a kontan li, li met li dan plas enn mama ki bizin al aste dile pou so zanfan e ki pena kas, parski dile pe monte e ti baba bwar zis dile, kouma li kapav fer? Mo ti a kontan li al dan sa plas sa mama la. Lerla li vinn dir ki tou dimoun pe soufer dan Moris, mem bann dimoun dan gouvernman ki gagn gro gro kas. Nou pou trouve ki osi enn ka ase dramatik. Lot zour la, dan Bambou, enn mari inn touy so fam parski madam la pou aste zisteman dile ti baba, li inn al demann kas so bann paran. Ler li vini avek enn biye 500 roupi, so mari soupsonn li de kelke soz ki nou, mo pa kone, me linn soupsonn li e linn touy li. Tousala kontribie, mo pa pou sit tou bann ka, evidaman, me sa de ka la, li vreman dramatik. Madam la ministre de Gender Equality and Family Welfare, silvouple, vinn explik nou ki zot pe fer dan ou minister pou kapav trouv enn solision de tou sa bann problem la. Mo pou donn zot, mo pou kapav donn li osi enn ti tips. Si li nek al lor sit Nasion Zini. Nasion Zini inn sorti bann SDGs, Sustainable Development Goals. Li al enn par enn ladan, ladan dayer nimero 5 ena gender equality. Me ena tou kalite problem ki kapav ena dan lemond antie, kouma kapav rezoud sa bann problem la. Pa bizin invant larou, larou deza existe. Bizin kontigne fer seki bizin fer pou kapav ariv enn solision. Sa dimoun ki nou apel sa minis Gender Equality and Family Welfare la, eski li kapav dormi lor so de zorey? Eski li kapav get li dan mirwar toule gramatin? Mwa, dan so plas, mo pa ti pou kapav fer li. Mo panse ki nou, lor sa plato la, e nou fitir parti, nou pou kapav trouv bann solision. Petet bann alokasion pou bann pli demini. Petet nou kapav trouve kouma pou sibvansionn plis sertin dimoun ke dot. Li pou bien difisil, me nou pou bizin trouv bann solision pou ed direkteman bann dimoun pov. Enn lot zafer ki nou tou inn koze lor sa plato la, se bizin diminie gaspiyaz. Mo pou met ankor enn kous lor la. Parski nou pa kapav kontigne fer bann elefan blan, kouma bann Côte d'Or, Stad Côte d'Or, ki'nn kout sipa 6 miliar. Kom Safe City, ki'nn kout 19 miliar, e ankor pankor fini, parski pankor komisionn li, pankor fini met li an plas kom il fo. E aret fer bann komision danket, silvouple, ki kout de milion. Si pa pou rann li piblik, pa bizin fer. Nou pa bizin, nek sinpleman pas diber, fer dimoun krwar ki pe fer komision danket, epi apre pena okenn, pa rann li piblik. Kifer zot fer sa? Eski zot bizin kasiet zot bann erer? Eski zot fer telman konnri ki pa kapav, zot gagn onte pou montre? E zot bien kone skandal lor skandal, dayer Bruno inn koz sa la, skandal lor bann appel d'offres, ke se swa an konfinnman ou an deor konfinnman. Nou'nn plin, Morisien inn plin avek tou sa bann zimagri la. Silvouple, arete, aret le dega. Nou bizin mintnan al delavan sennman avek de la bonn gouvernans. Mo ti dir zot ladernie fwa ki nou pe vey zot. Nou, nou pe vey zot. E ki nou bizin ena non selman integrite, nou bizin ena la bonn gouvernans e nou bizin ena transparans. Mersi, Dave. Mersi, Nina. Donk, efektivman, kouma to dir, avek bann dram imin ki ena, me sak semenn ena enn dram. Exactement. Sak semenn, mo rapel, feu Sir Anerood Jugnauth ti dir dan enn interview an 2014, sa lepok la, ki li pa posib ena otan vol, otan viol, otan krim. Me mo krwar li pir azordi. Li pir total. Me sa, li fason lepep ki responsab, hein, se zot ki vote, non? Kan lapopilasion pe aspir o boner, be, se nek maler ki pe trouve sak semenn. Donk, lefet ki zot abitie vote, José e mwa pou koz avek zot lor seki zot bizin fer biento. Merci Dave, bonjour à toutes et à tous. Pa zis bann depite, minis ki pe soufer ansam avek lapopilasion. Bann lemer, bann konseye osi pe soufer ansam avek lapopilasion. Mo retourn enn tigit an aryer, an zin 2015, pou rapel zot ki lepep, bann ki res dan lavil, le sink lavil, ti vote par 126-0. Zordi, tou le sink minisipalite an pann. Tou le sink minisipalite, se zero avek so lake. Normalman, mo bizin lir zot li kouma li ete dan lalwa pou ki zot konpran ki pe pase. Local Government Act, mo sit seki lalwa dir, hein, ki fer kree bann minisipalite, to provide the legislative framework for a democratic, efficient, effective, inclusive and accountable system of local government. Permitting local communities, savedir tou bann dimoun ki res dan lavil, permitting them to manage autonomously the economic and social well-being of their areas. Sa se lalwa, sa. Local Government Act. Bel dialog. Zoli lor papie. Me anverite, nanye pa pe deroule, tou le sink minisipalite an pann. E me 2021, le gouvernman, alatet le Premie Minis, li mem ti amenn sa mosion la pou ranvway eleksion minisipal. Kan zot ti ranvway eleksion minisipal, zot ti dir, ninport kan ena enn kestion de public emergency, oubien ena enn epidemic of a communicable disease, ti ena Covid, ki communicable, alor ti ranvway eleksion, zot modifie lalwa pou ranvway eleksion minisipal. Lopozision parlmanter pa ti tro, pa ti mem, parski pou zot, ti enn, kelkepar, kouma dir, enn benediksion ki ranvway sa eleksion minisipal. Zot ankor dan sa mem leta la, hein, zot pa'nn sanze. Me anfin, pason. Se pa sa mo concern azordi. Mo concern, se sa sink lavil la. Nou concern, se lamwatie de lapopilasion ki viv dan sa sink lavil la, ki pe pati e ki pe pey lekonsekans. Alor, ti ranvway eleksion la, one year at a time. Savedir, normalman, tou le 6 an, zin 2015, ti bizin ena eleksion an zin 2021. Alor, ena Covid, inn ranvway li pou enn an, eleksion bizin ena la zin 2022, o pli tar. Pena okenn public emergency dan lepei, pena okenn epidemi aktielman dan lepei, ou pandemi dan lepei, e dan bann mem kondision, finn fini fer eleksion rezional a Rodrig. Donk, pena okenn rezon pou ranvway lezeleksion minisipal ki previ pou zin 2022. Mintnan, nou konn bien lakiltir di MSM, se akoz de sa ki nou pe soulev sa kestion la azordi. Zot kiltir, se pa zis kokin. Zot kiltir, zot zwe kokin. Ki savedir? Savedir eleksion la pou tom lor nou latet par sirpriz e pou ena zis le minimum de zour posib pou organiz enn eleksion, setadir 30 zour, li pou organiz eleksion. Kifer mo pe dir sa? Parski tou lemer e tou konseye dan sa sink minisipalite la, ki apartenir o MSM ek so bann alie, zot pe fer enn sel travay dan minisipalite. Zot pa pe okip lapopilasion, zot pa pe okip semin, zot pa pe okip street lighting, zot pa pe okip bann zenes, zot napa pe okip nanye, zot pe fer enn sel travay, apar manze, bwar kouma dabitid, me enn sel travay zot pe fer, zot pe konstrir enn mazorite. Ki mo le dir par la? Zot pe fie, zot kalkil, zot pe fie lor abstansion. Zot kone ki, dordiner, 60 poursan de lapopilasion, bann elekter, zot napa vote dan enn eleksion minisipal. Donk, bann la pe bank lor la, 60 poursan pa pou vote, donk dan 40 poursan, nou bizin zis rod 20 poursan ladan nou gagn majorite. 21 poursan, nou gagn enn majorite, e se sa ki bann la pe fer toulezour. pe al tap laport sa bann dimoun la, semin par semin, lakaz par lakaz, pe mobiliz sa bann dimoun la pou al vote eleksion minisipal. Zot pa pe trouv li, zot pa pe trouv reynion, zot pa pe trouv miting, parski se sa travay la ki pe fer. Donk, zot pe fer zis seki bizin pou zot gagn enn mazorite. Me se la ki se akoz de sa ki nou pe soulev sa kestion la azordi, parski ena enn sel solision dan sa ka la, sel solision, se mobilizasion. Tou bann elekter dan lavil, zot bizin koumans mobilize. Napa atann deklar eleksion, parski nou kone kouma sa, nou fini dir zot kouma sa pou deroule. Eleksion zeneral inn deroul koumsa, pena okenn rezon ki fer eleksion minisipal osi napa pou deroul parey. Zot pou zwe kokin. Sa pou tom lor nou latet par sirpriz, sa pou ena tigit zour pou fer kanpagn, restriksion par si, restriksion par la, zot inn fini mobiliz zot bann dimoun semin par semin, lakaz par lakaz, donk ou pou trouve, ankor enn fwa, sirpriz, bann la reeli. Bann la reeli. Donk, eleksion minisipal, premierman, pena okenn rezon pou ranvway sa. Premie zafer. Deziem zafer, tou le sink minisipalite, li an pann, parski bann lemer, bann konseye, zot zis pe asize, manze, bwar, e zot pe trap laport par laport, zot pe fer zot kanpagn pou ki zot reeli. E trwaziemman, sa sink lavil la, se lamwatie de lapopilasion. Sa eleksion minisipal la, li bizin enn eleksion koreksion. Zot inn marse dan lekoltar, dan soley, pou zot kriye for ki bizin fer. Me eleksion minisipal, zot bizin fer li. Napa asize res kot ou, napa atann ki eleksion la vini, zot bizin koumans travay depi aster la mem. Kanta nou, laplatform, apartir lasemenn prosenn, nou prefer gard zot sirpriz la, me apartir lasemenn prosenn, nou pou lor terin, dan le sink vil. Napa ezite, pran kontak avek nou, napa res dan zot lakaz, fer krwar ki, koumadir, tou korek, nanye napa korek dan lakaz mama. Ler inn vini pou leve, ler inn vini pou mobilize, e de tout fason, kont enn gouvernman parey, kont enn gouvernman ki pe ranpli dinkonpetans semenn apre semenn, sel solision, mobilizasion. Mersi pou zot latansion. Mersi, José. Donk, nou pou terminn lor enn pwin ansam avek Bruno. Donk, bann kamarad, kouma José inn dir zot, bann bizin pare pou koumans vote biento. Ok, zot inn abitie vot gonaz, zot inn ramas feyaz. Lavi margoz. Me seki kontan feyaz ek lavi margoz, be roule mem avek Pravin ek so lekip. Le 29 desam 2021, donk, Rama Valayden, Bruno Laurette e mwa mem, nou ti, e Sanjeev Teeluckdharry, nou ti fer enn konferans de pres pou lans zisteman sa linion bann parti extra-parlimanter. Nou prezan avek zot sak semenn, Jean-Claude Barbier, Nina Ramdeni, José, Bruno, momem, parfwa ti ena Madam Chauvin. Nou kone omilie lazourne, li pa si evidan pou tou lemonn. Li tre difisil pou Rama Valayden osi prezan, parski so bann zafer lakour. Be, sa fer biento 3 mwa ki nou lans sa inisiativ la. E nou travay plizier fwa par semenn. Bann diferan group ansam. Ena dot group osi ki zwenn nou dan bann diferan sesion de travay. E mo krwar apre preske 3 mwa, inn ler pou met zafer la divan la, Bruno. Exak. Hein? Parski kanmem, nou travay lor boukou zafer, ki li non sa nouvo parti la, ki li so konstitision, ki li so kod de kondwit, ek enn trale zafer. Nou pou prezant zot sa kan, Lindi. Bruno? Lindi, nou prezant zot sa. Lindi 21 mars. 21 mars, a 3h30. Donk, gard dan latet, lindi 21 mars, a 3h30. A 3h30, swiv lor bann diferan rezo e media. Li inportan ki Morisien konpran, nou'nn ariv lafin enn sapit. E sa nouvo sapit la, nou bizin ekrir li ansam pou lavenir ou zanfan demin. Kan mo get tou resaman, dan lasemenn la ki'nn pase avek petision nimero 1, li donn nou ankor plis kouraz pou al fer sa. Mo ti panse lopozision pou al ziska bout ki ena pou li fer. Me kestion ki nou poz nou, eski lopozision anvi vreman sa sanzman la, ou li anvi res dan sa konfor la? Kan mo konpar lopozision aktielman e mo konpar le gouvernman, pena bel diferans. Se zot konfor ki inportan. Si nou ti anvi trouv enn laverite, konpran bien ki mo pe dir zot la. Nou'nn gagn enn biltin dan nimero 1, ki'nn vinn dan nimero 19. Si nou ti anvi konn laverite, nou ti pou al ziska bout fer ouver sa bann bwat nimero 1 la ki kone ki ena ladan. Me ki zot pe per? Atansion madam Navarre perdi so plas de best loser. Atansion, ena sirpriz ki pe demin vinn kas sa konfor de lopozision la. Kan sa bann sitiasion la arive, bann kamarad, nou bizin poz nou lakestion, ki e ki? Eski n'y a pas le loup dans la bergerie? Eski pena enn negosiasion ankour avek sertenn personn de Lespwar e le gouvernman? Al get bien ki pe pase sa bann dernie semenn la. Al konpran boukou kiksoz depi inn kas bwat dan nimero 19 e sirtou avek retre petision nimero 1. Mo les tou dimoun reflesi, parski mo krwar zot intelizan. Mo krwar zot ena klervwayans. Al konpran ki pe arive dan sa pei la, eski lopozision, mo dir sertenn, parski ena ki korek dan lopozision. Eski sertenn personn dan lopozision per laverite o detriman perdi zot konfor? Mersi boukou. Mersi Bruno. Efektivman, lor sa zafer nimero 1 la ek retre sa petision la, kouma boukou Morisien, nou soke, nou etone, me sirtou bann elekter nimero 1, ki anfet, zot pa bizin kone si inn kokin plis ki sa. Zot pa bizin kone si ena bann biltin vot inn disparet. Zot pa bizin kone si ena bann biltin nimero 1 ki ena dan lezot sirkonskripsion. Pa bizin kone. Donk, pourtan, zot vot enn depite, zot vot bann depite pou reprezant zot. Li fonksionn koumsa, nou sistem demokrasi reprezantativ. Bon, apartir lindi, ki dat, Jean-Claude Barbier? 21 mars. Mars. José Moir, ki dat? 21 mars, 15h30. Nina Ramdeni? 21 mars, 15h30. Ivor Tanian, kan nou large? 21 mars, 15h30. Bruno, ba, nou dir bann kamarad. Randevou e pri, lindi, stay tuned. Lindi 21, 15h30, lor social media, lor tou bann rezo de kominikasion, nou pou prezan. Mersi. Aster, zot pa pou dir ki zot pena enn swa. Pou donn zot enn swa. Mersi, bon wikenn zot tou. Mersi bann kamarad lapres. Zot ena kik kestion? Zisteman, taler la, depi kelke semenn, sete le regroupman de parti extra-parlemanter. Azordi, ena Linion. Eski dan sa nouvo parti la, Non, se parski nou anvi met li an kreol. Parski nou anvi met li an kreol, ok? Nou pa kapav tro, kouma dir, fransi franswa par-si par-la. Donk, li bon ki nou koz inpe plis kreol. Bann parti extra-parlemanter, parski la, nou melanz de franse e de kreol morisien. Non, kamarad ki fer artwork la, li dir mwa pa pou gagn plas, mersi. Le pli inportan, se ki o nivo kominikasion, ena enn langaz ki pas tre bien. Donk, sa, nou, nou problem, se kominike dan enn langaz ki tou dimoun konpran. Jean-Claude Barbier, ou ena lexperyans parlemanter, bann rapor PAC, tou depi 20 an, nou pe tann mem zafer, ki se swa MSM ou dan lopozision, le PMSD, le MMM, Parti Travayis, toultan zot dir mem zafer, bizin diskit sa rapor la e ki bann fonksioner ki vinn answerable, nou trouve apre 20 an, apre 50 an osi, zafer la inn res an plas. Eski se bann amannman standing orders, si bizin fer sa, non, pa fer pa? Ena enn sanzman, setadir enn serten moman, le rapor pa ti pe rann piblik. Non? Donk, mintnan, se enn rapor ofisiel ki rann piblik e ki fer bann komanter. Bon, kan nou get sa rapor la, donk, kan nou get seki ena deryer ki amenn nou kom konklizion, Me se mem konklizion ki nou tire kan nou rapor lodit. Hein? La question qu'il faut se poser, mais pendant 10 ans, eski ladministrasion di pei kapav les enn sitiasion koumsa perdire, ale mem, ale mem, ale mem? Donk, bizin ena rezon. Alor, rezon la, mo pe dir ou, li sinp, se ki ena bann cover-up. Sa bann fonksioner la, nou bien dir, se bann bouk emiser, se bann dimoun ki pe bizin pran responsabilite parski zot bizin, lor bann komite, zot bizin signe. Me lord vinn boukou pli lao. Se pou sa ki mwa, mo pe dir ou. Mo redir ou, donn mwa lokazion redir li. Be, parski bann minis ki alatet de bann diferan minister, zot answerable, zot accountable, zot ki bizin reponn. E si enn sitiasion kontigne dan enn fason konstan koumsa o fil dezane, e ki bann dimoun ki alatet pa pran bann desizion ki bizin pou rektifie sa bann mankman la. Donk, ki ve dir, sa aranz zot. Mo servi le mo ki mo kamarad Brunet pe dir, sa se zot konfor de fonksionnman. Alor, pou zot, pou enn rezon ou enn lot, zot pa pou sanz sa. Donk, se pou sa ki pa finn ena okenn sanzman o fil de se zane la. Donk, nou, sa lekip la, sa platform la, donk, nou pe non selman a sa nivo la, dan enn fason zeneral, donk, apre bann boukou de deba, de diskision, kouma mo kamarad Dave fek dir, donk, nou pou bizin inove konpletman dan lazestion de nou pei mem o nivo, dan plizier konpartiman. Donk, se pa le deba mintnan, me krwar nou, le soz inn bien diskite e nou pou vinn avek bann mezir ki sinpoz pou ki le pei anfin kapav respire, soulaze. Wi, nou koz pa koumsa, nou koz tatou, nou pa koz lefe ki le minister Sekirite Sosial inn backpedal, ki bann peyman, bann basic pension, bann pansion sou saler, inn retourn o premie zour ouvrab bann labank. Setadir, nou pa dir le premie, premie zour ouvrab bann labank, satisfe ki nou rankont li, nou, ena kelke zour. Nou ena enn politik, se ki nou, kan zafer inn settle, nou pa pou vinn fer, kouma nou dir noumem, oto-satisfaksion. Ou kone, bann premie dimoun ki ti ena pansion, se te nou isi. Avan ki minis la backpedal, nou konferans de pres, nou ti refer li, si nou ti tap for. Ki ve dir, sa platform la ena so plas dan Moris. Sa linion la ena so plas dan Moris. Si boukou dimoun benefisie zordi sa backpedal, kouma nou dir, de minis de la Sekirite Sosial, ki ve dir sa platform la ena so lame ladan. Yer, mo'nn rankont laminis, tre kordial, tre pozitif, ena boukou sizesion ki nou'nn fer li, dir nou li pran konsiderasion, e mo swete ki al dan sa direksion la. Ou kone, nou, lor sa plato la, nou pa atann nanye dan nou konfor, nou. Tou seki nou pe fer isi la, nou, se a nou detriman. Me nou satisfaksion, se ki kan sa pep la benefisie. E se sa ki nou pli gran satisfaksion. Petet mo reponn enn zafer lor la, Jean-Claude. Ena kikenn inn telefonn mwa, depi enn minister, ok, enn nou fonksioner, resaman. Avan ki minis fer so konferans de pres e li dir, ok, seki li'nn dir. Mo ti explik sa fonksioner la ki kapav fer sa, ki anfet kapav fer real time. Real time, si enn dimoun inn desede, toutswit kapav kone, met azour dan baz de done, et cetera. Ok? Kone civil status ki zer tousala, ena enn platform informatik ki existe dan Minister Teknolozi, ki permet konekte ninport ki minister, ninport ki public body, an real time, partaz bann done, data sharing between different public bodies. Donk, il semblerait ki dan Sekirite Sosial, zot pa ti tro okouran, parski pandan konferans de pres, madam laminis inn dir ena highway, anfin, se pa highway, apel info highway sa platform la. E se sa ki permet fer real time data sharing. Zisteman, pou nou koz lamannman ki pase lane dernier dan parlman, ki dan lamannman la, li mete ziska 2 an osi, non? Setadir ki ou pe demann eleksion la zin, me ena sa eleman, ena 2 an ki, mo krwar avek laprobasion di prezidan de la Repiblik. Li 1 year, lalwa la bien kler, li 1 year at a time, pa plis ki 2 an. Sa se lapremier soz. Dezieman, ena bann rezon pou ranvwa. Rezon la mete dan lalwa, swa ena public emergency, swa ena epidemi. Donk, si sa de rezon la nepli tini larout, pena okenn rezon pou ranvway eleksion minisipal la. Amwin ki li trouv enn nouvo epidemi, ou li trouv enn manier pou met emergency. Savedir kokin ankor. Pena okenn rezon pou ranvway eleksion minisipal la, se sa ki nou pe dir. Pa vot kanmenm, tip la touzour Bel-Noir, sa zenn fi. Non, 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 non. Non, ena bann sitwayin ki'nn pran laresponsabilite, pran so sarz. Li kot enn partikilie azordi, li ena enn ti lasam pou li, enn anvironnman bien, mo anvi dir, kozi e eman pou ki nou gete ki solision OIDC pou propoze. Parski pou mwa, OIDC pran li par avion, Dornier inn amenn li isi, OIDC bizin pran Dornier, reamenn li laba. Voilà. Mersi, bann kamarad. Donk, pa bliye, le lindi 21 mars, 15h30. Bon week-end. Mersi. Mersi boukou. Bon week-end.